Niɣ lla, necc wa riɣ wa tettnaɛmuḍ aṭṭas n lmuwaṭin. Ma inni ɣa ǧǧa tsemma tfehmed niɣ lla, qqimeɣ trani, walakin din ɣa ḍḍrafat-inu, qqaɣ-asen iwdan-a ttaqan Ṛebbi lɛalamin. Tfehmed niɣ lla, iwdan-a yestaɣellen deg lfuṛaṣ, tfehmed niɣ lla, merqa wa txedmet daɛni, daɛni iwdan, qa cway wa deg ɛawed wa tettnaɛmuḍ i lmuwaṭin, tfehmed niɣ lla, lmuwaṭin meskin tettnaɛmuḍ. Tfehmed niɣ lla, wa ɛawed deg cway wa, tfehmed, bac daɛni lmuwaṭinin, tsemma min d ac ɣa iniɣ, deg iqṣeḥ ṛṛay cway aṭṭas, tfehmed niɣ lla. U yeɛni ijj n ttaman tsemma yetqeɛɛed, tsemma winna yetqeɛɛed direct, tfehmed, yetqeɛɛed fuwarti. Cnu matalan qhwa, taɛref qhwa n jdid, matalan qhwa teswa 5000, 5500, 6000, tfehmed niɣ lla. Yiweḍ rebɛaḍ n lqhawi, Allah yestar, tsemma ddakkwar, min d ac ɣa iniɣ, iqṣeḥ ṛṛay a xuya-inu, deg ttuxxuna nican. Tsemma ttacan, wa dinni bu tsemma, tfehmed niɣ lla, beɛda deg qqimeɣ trani, wallah. Cḥal ma tewqeɛ ca mucallaqt ad ɣar lqahwa, yeɛni xak, matalan, yegg bduni. Lmundyal, huma xaf yeɛni, nta twasɣa atay 6 ddrahem, inna ca frank, inna ca qa nhar-a d lmundyal, winat, nniɣ-as wa tǧibuḍ lmuckil, ddunya hanya, tfehmed niɣ lla, rxu min ɣa tegged. Xaraj xa lmundyal, winat, wa tifes min ɣa tegged, tfehmed niɣ lla, necc beɛda qqimeɣ trani, walakin qqaɣ-asen deg lqhawi, deg rristurat, deg winat, tsemma yeɛni lmuwaṭin meskin qa ɛedmen, tfehmed, lmuwaṭin qa icca aɛmud. Wa ɛenni xas nihni ɛawed, tfehmed, aɛmud, aɛmud, mani ɣa iraḥ tsemma lmuwaṭin, tfehmed niɣ lla, necc wa riɣ wa tettnaɛmuḍ aṭṭas n lmuwaṭin. Ma inni ɣa ǧǧa tsemma, tfehmed niɣ lla, qqimeɣ trani, walakin din ula d iwdan ɣasen, walakin huma inu tɣima daysen lmuwaṭin, tɣima daysen ipubriten, tɣima daysen iwdan, tfehmed, walakin din iwdan huma inu ɛawed ssneɣ-ten, huma inu xak iɛeqqer, tfehmed niɣ lla, xak ifarreɣ l'essence, xak isekka times huma inu. Ssneɣ-ten mamec ggin huma inu iwdan ma tessnen, walakin din lkurama, din tarwa n lxir, wa neqqar bu marra, tfehmed niɣ lla, din iwdan huma inu iteqqes-asen upubri, walakin din iwdan huma inu waxxa ɣa tmetti zzat huma inu xak iɛeqqer, ac iniɣ min yeǧǧan. Din tarwa n lxir mewjudin huma inu, min d ac iniɣ, asen-yegg Ṛebbi lbaraka zi lminbar-a, u taddiɣ ijj n ttaḥiyya temɣar huma inu ljaliya muqima bi lxarij, taḥiyya ljaliya, ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka, asen-yani Ṛebbi di rriyam huma inu, teggen rrawaj, u min d ac iniɣ, mi traggwaḥen huma inu ɛizzen, taḥiyya-nsen temɣar. Taḥiyya ljaliya lmeɣribiya muqima bi lxarij, ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka, asen-yani Ṛebbi di rriyam, u ntcekkar tarwa n Nnaḍur, ntcekkar Imaziɣen-nneɣ marra, ntcekkar minṭaqa n Rrif, ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka, u ntcekkar iwdan Imezdiga, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ncallah. Ca n rrisala i ṣḥab lqahwiya, matalan, i ṣḥab lqahwiya, yeɛni, min as ɣa yini? Huma inu rrisala zi ṣḥab lqahwiya, qqaɣ-asen tsemma ɣa ttaqan Ṛebbi lɛalamin, qa deg wa yeddumi, tfehmed niɣ lla, tsemma deg qa ttuxxuna, mecḥal ɣa tɛiceḍ qa ad testaɣled ljaliya msakin, tasent i jumɛa di winat, niɣ ad testaɣled lmuwaṭin, lmuwaṭin qa yettɛmud, u icca aɛmud, u nɣint lasɛar, yeɛni, kulci, yeɛni, mani ma tarri tsuɣembu, yeɛni, qa necc wa ḥa temmted, wa ḥa tged tasɣunt, wa tfehmed niɣ lla. Walakin bnadem huma inu di yeǧǧa liman, itegged Ṛebbi lɛalamin, tsemma yettaqa Ṛebbi lɛalamin, min d ac ɣa iniɣ, lḥemdulillah. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Ad ac-yegg Ṛebbi lbaraka, jazak Llahu xayran. U ncekkar Naḍur Press huma inu. Zi lminbar-a yani Ṛebbi di rriyam. Min d awem ɣa iniɣ, qa necc ɛawed qqaɣ-awem tsemma deg wallah lɛaḍim ira d lxaṭar. Walakin wa ssiwreɣ bu x lqhawi marra, rebɛaḍ n lqhawi. Tfehmed niɣ lla, rebɛaḍ n lqhawi, tsemma min d awem ɣa iniɣ, wallah lɛaḍim ira yessaggad ṛṛay, yeqṣeḥ ṛṛay s waṭṭas. Wa ǧǧiɣ qqaɣ-awem marra, walakin rebɛaḍ n lqhawi tsemma ugin ad ttaqan Ṛebbi lɛalamin, yeɛni lasɛar x ipubriten, u ɛenni tsemma x lmuwaṭinin, deg yeqṣeḥ ṛṛay s waṭṭas, ixeṣṣ bnadem ad yettaqa Ṛebbi lɛalamin. Ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka.